Hello everyone and thanks for tuning in. In this video, I am going to show you how I make a simple meat marinade using the popular Cambodian ingredients, which is a lemongrass paste known as Kroeung. It's not just lemongrass, but a mixture of other spices and aromatics such as galangal, kaffir leaves, and turmeric, just to name a few. សួស្តីមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel របស់ខ្ញុំក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីវិធីផ្សំគ្រឿងគល់ស្លឹកគ្រៃសម្រាប់ប្រឡាក់សាច់ផ្សេងៗ We have used this marinade on a variety and different cuts of meat such as pork ribs, chicken wings, and beef, but so far we like it best on pork ribs. If you would like to see how I make it, continue watching. គ្រឿងប្រឡាក់នេះអាចយកមកប្រឡាក់សាច់ផ្សេងៗបានដូចជាឆ្អឹងជំនីជ្រូក ស្លាបមាន់ឬក៏សាច់គោប៉ុន្តែខ្ញុំចូលចិត្តយកវាមកប្រឡាក់ឆ្អឹងជំនីជ្រូក For this recipe, I am using almost 4 pounds of pork ribs, which I have cleaned and going to cut into sections. ថ្ងៃនេះខ្ញុំមានឆ្អឹងជំនីជ្រូកជិត 2 គីឡូដើម្បីយកមកប្រឡាក់ ខ្ញុំបានលាងសម្អាតហើយក៏កាត់វាជាកំណាត់តូចៗ For simplicity and easy cleanup, I am going to put everything in a Ziploc bag. This way I can easily massage the marinade into the meat. ខ្ញុំនឹងប្រឡាក់សាច់នេះនៅក្នុងថង់ដើម្បីនឹងងាយស្រួលពេលដែលត្រូវត្រឡប់សាច់ឲ្យវាចូលគ្រឿងសព្វល្អក្នុងចានគោមួយខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមផ្សំគ្រឿងសម្រាប់ប្រឡាក់សាច់ For the marinade, I am going to combine the following ingredients in a bowl. 1 cup of lemongrass paste known in Khmer as Kroeung. គ្រឿង1កែវ 1 cup of minced shallots or onion. ខ្ទឹមក្រហមឬក៏ខ្ទឹមបារាំងចិញ្ច្រាំ1កែវ 2 tablespoons chopped garlic. ខ្ទឹមសចិញ្ច្រាំ2ស្លាបព្រាបាយ 1 tablespoon black or white pepper. ម្រេច1ស្លាបព្រាបាយ 6 tablespoon sugar. ស្ករស6ស្លាបព្រាបាយ 3 tablespoon chicken powder. ម្សៅស៊ុបមាន់3ស្លាបព្រាបាយ 2 teaspoon salt. អំបិល2ស្លាបព្រាកាហ្វេ 4 tablespoon fish sauce. ទឹកត្រី4ស្លាបព្រាបាយ and 5 tablespoons of cooking oil. និងប្រេងឆា5ស្លាបព្រាបាយ Mix it well and pour it over the ribs. កូរគ្រឿងប្រឡាក់ទាំងអស់នេះឲ្យចូលគ្នាឲ្យសព្វហើយក៏ចាក់ចូលទៅក្នុងថង់ឆ្អឹងជំនីជ្រូក Massage the marinade into the meat. Remove any air pockets and zip it up. I just set it inside a bowl in case the bag has any leaks. Marinate in the fridge overnight for maximum flavor. ម៉ាសាគ្រឿងប្រឡាក់នឹងឲ្យចូលគ្នាជាមួយនឹងសាច់រួចហើយក៏សង្កត់ខ្យល់ចេញហើយបិទថង់ឲ្យជិតខ្ញុំដាក់ចានត្រង់ពីក្រោមក្រែដូថង់នឹងវាធ្លាយ ដើម្បីឲ្យរសជាតិបានពេញឆ្ងាញ់ល្អគួរតែប្រឡាក់ទុកចោលក្នុងទូទឹកកកមួយយប់សិន Now it's time to fire up and throw these on the grill. Cook it thoroughly on both sides and that is pretty much it. ឥឡូវនេះគឺដល់ពេលចម្អិនហើយគឺត្រូវអាំងវាឲ្យឈ្ងុយហើយឆ្អិនទាំងសងខាងនោះហើយចាត់ទុកជាការស្រេចខ្ញុំសង្ឃឹមថាមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់គ្នានឹងចូលចិត្តគ្រឿងប្រឡាក់សាច់នេះ សាកល្បងលោមើលបើសិនជាមានសំណួរឬក៏យោបល់អ្វីសូមតាក់ទងមកខ្ញុំចុះអរគុណណាស់ដែលបានទស្សនាជួបគ្នាក្នុងវីដេអូបន្តទៀតសូមអរគុណ
I hope you enjoyed this video. Give my recipe a try and let me know your thoughts. Don't forget to subscribe for more deliciousness. As always, thank you for watching. Until next time, bye bye.